Са саԥсыуоуп, са салмасуп, сара сақәтәоуп саб иҽыз, апҟеиҳәа снеиуеит, са сымҩасҩым, уаҟа агәашәаҿ бысзыԥшыз. Ба баӡәыкны са бысзишеит, мрацыҳәцаҳәны бысзыԥха, бҟаиҵанӡа сара сшанхалеит, сбырфын бырса сгәаҵаԥха. Ҳара ҳзанааҭ жәҩан гәашәԥхьароуп. Ашәқәа зегьы аазыртуа. Избан акәзар, ҳара ҳабџьарала иаҳҭаху зегьы аҳәара азин ҳамоуп, иаҳзырҳәо профессионалтә режиссиор дануқәшәалак, гьамала ианугалак, уи иаҳауагьы ыҟаӡам. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, аԥсуа театр агәыцә, 40 шықәса инарзынаԥшуа аԥсуа сцена аус азызуа Ҭемраз Расим-иԥа Чамагәуа диит Гәдоуҭа араион Абгархықә ақыҭан Чамагәуаа рҭаацәараҿы. Ақыҭаҿы даара ахьыџьџьыҳәа аҿар анырацәаз аамҭазоуп. Даара уеигәырӷьаратә иаҳҳәап, ақыҭаҿ зегьы аныҟаз иаҳҳәап, аԥсуа дунеихәаԥшра ҳамҳәои, егьи сара уи ашьҭахь ҵарак сҵам, ҳазегьы ҳҵам, аха аҵарақәа зегьы иреиҳаз аҭаацәараҿ иҟалеит са сзыҳәа. Избан акәзар, сара академиа сизыԥхьаӡо аҩны иҩнугазоуп. Усҟантәи реизыҟазаашьа, шԥабасҳәари, ҳҭаацәа рацәан, аха аихӡыӡаара ыҟан, аилибакаара ыҟан. Ҭемраз дызлиаз аҭаацәара хәылбыҽхала ианааилатәоз, шәаҳәарылеи кәашарылеи илахҿыхыз иааӡагатәыз ажәабжьқәеи рыла рыхшара рааӡон. Агәыблыра ыҟан. Нас ҳашхәыҷқәазгьы, иааҳаҭәумшьаратә, 10-11 шықәса ансхыҵуаз сара саб иашьа ҽык ааиган ҳабҩынтә аҩны иҟан. Ианцалак сашьҭаҵан срышьҭуан. Шьапыла 10-11 шықәса сзхыҵуа, са ура аашьҭыхны, ари ныҳәара иашьҭан, уи ҳабҩы аҳәааҿы уанҩеилак, ушьҭа саазар ҟалап ҳәа, ҳабҩы ашьха ақыҭа сынҭаԥшуан, саннеилак, уа Иаза Чамагәуа ҳәа дыҟан, Гәлиаԥҳак Ешырантә Чамагәуаа ҳҭаца лакәын, санылбалак, аа, са сдааит ҳәа даҳԥыланы, еилыџьоуны, крысҿаҵаны, нас сҿы сыманы сыкәпалла Гәырхыҟә схынҳәны саауан. Убри ахәыҷтәы гәалашәарақәа зегь реиҳа ихадазар ҟалап иара са сызҿу аус аҿы уажәы, атеатр аума. Усҟантәи сыла ихгылаз уа санду 101 шықәса лхыҵуан, Лазԥҳан, Ҳауида лыхьӡын. Лашьа Аҳмеҭ ҳәа дыҟан, уигьы уа ҳабҩы дыҟан. Абри 10-11 шықәса ансхыҵуаз срышьҭуан уа, аҽалаҳшьуан, аџьгәари аҽы аналаҳшьоз, сара аҽыхәда сықәиртәон, акы уацәымшәан ҳәа, насҵәҟьа ааԥсҭа ҳалбааны аҽаӡы ианалаҳшьоз, анахь аӡы саналаҳалак, умшәа, ацҳа аҽыхәдахь сааган саақәиртәогьы, абарҭ ахаҿсахьақәа сыбла ихгылоуп. Нас мызкахьы знык-ҩынтә дааины дааҳалаԥшны, шәышԥаҟақәоу ҳәа аилабжьара ыҟан, агәыблыра ыҟан. Абри зегьы рыла акәзар ҟалап иара аԥсуара зегь зышьақәгылоу, излашьақәгылоу. Нас аиаша ҳҳәар иааирми, аишәаҿы сасык дааима, ҽаӡә дааима, убри аишәа ҳахьынӡавагьежьуаз иаҳауаз рацәаӡан. Аныҳәаҿақәа реишьҭагылашьоума? Нас излымцәажәоз ыҟан абри, иаҳҳәап, аамҭа еиқәаҵәақәа ирызку 37-тәи, егьи, ари аибашьраҿы хабарда иҭахаз, егьи абарҭ ианрылацәажәоз, егьиуз, убысҟан иара асистема ахаҭа ацензурагь шацызгьы, дара хәыҭ-хәыҭла еибырҳәоз иаҳа амч аман, ирымҳәоз иаҳа амч аман, ирҳәоз аасҭа. Даара аинтернат иҭаз зегьы ҳанаҭаз рацәоуп. Уа аиҩызара бзиагьы уа иҟалеит, нас абри астудентра шыҟоу еиԥш, аинтернат, астудентра, арра, иунаҭо рацәоуп ауаа реилкааразы, ауаа рызнеиразы, убарҭқәа, ну, урҭ ахаҿсахьақәа зегь сыбла ихгылоуп. Настәи даҽа ҩышықәса Абгархықә саналга, абра атеатртә институт ахь агәыԥ еизыргоит рҳәан, Аҟәа сааит. Ҭемраз ашкол даналга аламҭалазы Аԥсуа театр иаҵагылаша актиорцәа рааӡаразы еидыркылон атеатртә институт ахь агәыԥ. Ҭемраз, хымԥада, хәыцрак ҟамҵакәан, агәыԥ дақәшәартә еиԥш аҽазыҟаҵарақәа дрылагеит. Аиаша ҳҳәар еиӷьуп, уи зынӡа иара да ԥсыхәа сымамызт, убри азанааҭҵәҟьа алсхроуп ҳәа акәӡамызт, аха егьыс акружокқәа ҳаман, Абгархықә убра Ҟалӷьбак, абри ҳдомкультура еиҳабыс даман, Лиосик Ҟалӷьба, иахьагьы дыҟоуп, анцәа иҿиҳәара. Убри нас ацыԥҵәахақәа, апиесақәа рцыԥҵәаха ҳахәмаруа, егьи абри, абрахь ухәы урхар цәгьамызт, егьи ҳа нас иара итәалак иҳәақәонгьы убри иақәшәтәуп. Егьыс, аха нас ара санааи рҳәеит, уахь акәӡам, Қарҭоуп, егьи раҳан, араратәи санылрылаԥш, егьи, ну, даара ишҭакԥхықәроу удырратә, егьи зегь рыла, зегь рыла, са сзыҟазҵоз Амиран иакәын. Ҭаниа, ну, ацыԥҵәаха аҭахын, ажәеинраала иаԥхьатәын, нас етиуд ҳәа иашьҭоуп. Абарҭқәа Стопиниӡе зегьы, иаргьы мыцхәы дсықәымӷәӷәогьы, сыԥсабара ԥхасҭеимтәо, абас иҟауҵар, абас абжьы саԥхьо еиԥш уаԥхьар, уоуҭалт, егьи ҳәаны, абас алоуп сара Қарҭтәи атеатртә институт ахь сышнанагаз. Уи ашықәсаны Қарҭ атеатртә институт дагьаанахәеит. Арҵаҩцәа бзиақәа ҳрықәшәҭып, аиаша ҳҳәар еиӷьуп. Усҟан уа ректор иҟазгьы, нас дара аиҳабацәа рҵаҩцәа иҟаз, урҭ даара акала иҳазнеиуан ҳара. Урҭ амни 37-тәи ашықәсқәа ирықәшәаны, аҭакырақәа збаз, ихынҳәны иааз, егьи абас Патри Кукуриӡе, Кукури Патариӡе ҳәа рҵаҩык дҳаман. Зегьы иҭеиҳәон, иара аԥсуаа ҳқьабзгьы, ҳҵасгьы, ҳхаҵарагьы, ҳхымҩаԥгашьа, нас ани Абаӡӡеи итәы, Ҷавҷаваӡе итәы ааганы иҳазеиҭеиҳәогьы, уажәы шәызхылҵыз амилаҭ закәугьы изҳәоз, ус еиԥш иҟаз арҵаҩцәа бзиақәа ҳаман, нас уи аӡәык-ҩыџьак ашҳам аазышьҭқәозгьы ыҟан, аха арҭ иаҳа еиҳаны ицәгьамкәа, даара, нас уи дара рышколагьы школа бзиоуп, Қарҭтәи атеатртә институт. Акраҳазгозар, иҳазгашаз зегьы ҳгеит, студентцәақәак раҳасабала. Нас аспектакльқәа ҳаман, уаҳа ҳахьынӡаҭазгьы, ахԥатәи акурс аҿы абри Вампилов ипиеса иалхны аԥеиҳаб ҳаман ҳааит, ақыҭақәа ҳрылст, бзианы ҳрыдыркылт нас. Ҳаргьы ҳгәы шьҭызт нас, ҳара усҟан сара сгәыԥ аҿы нас Кьасоу Хагба, Сырби Сымгәылиа, Рома Сабо, Ира Коӷониаԥҳа, Додо Гогәуа, егьи нас ҳара абри ҳгәыԥ даргьы пату ҳақәырҵо иалагт, нас адипломтә спектакль «Ацҳа» ҳәа уи дара акала ҟаҳҵеит. Убри ала ҳамҩахыҵт Аԥсуа театр ахь. Ҳара ҳаԥхьа, шықәсык аԥхьа, абарҭ Лаврик Ахбараагьы, Гена Тарбараагьы, ну, ҩ-гәыԥк ыҟан. 65 рчык алгеит, ҳара 66 рзы ҳалгеит. Аҩ-гәыԥк анааидукылак, труппак ҟалома уҳәогьы убас ҳаарыҵагылт ҳаԥхьа иааихьаз. Ну, ҳаԥхьа иааихьаз урҭ, нас, биԥарак аҵкьыс биԥарак еиӷьны, дара ашьаҭа зкыз индыркны, урҭ рашьҭахь арҭ Нырбираа, Еҭерираа, Виолетараа, Амиранраа, Шалва Гыцбараагьы ҳанааиҵәҟьа, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, даара угәазҳәаратәы, атеатр иркьирцәҳәа иҟан. Ҳара уа ҳашҭазгьы, абри Нели Ешԥҳа лакәын усҟан атеатр аиҳабыс иамаз, уа ҳашҭазгьы актәи акурс анаҳаркы, 63 шықәса рзы Москваҟа аныҟәара ҟаҳҵеит, агастроль ҳаман. Убраҟагь ҳалахәын, астудентцәа ҳацхраауан аспектакль аҿы, нас убысҟантәи аныҟәара иаҳнарбеит ҳазҿу азанааҭ аҭакԥхықәра иамоу, ҳҵарагь шынаҳагӡаша, избан акәзар, аҩбатәи акурс ахь ҳаниасызоуп ҳанца. Уи ашьҭахь, нас, есааира аҭакԥхықәра ҳалт, нас, ҳаауазар, дара ибзианы иҟарҵаз, адырра аганахьала, ҳзанааҭ аганахьала атеатр ишазнеитәу, нас лафнгьы ҳарҳәон, уи первый курс народный артист ҳәа рхы рыԥхьаӡоит актиорцәа, второй курс заслуженный ҳәа, третий курс ус дактиоруп, нас акгьы дшаԥсам еилкаан, атеатраҿы данааилак ауп аусура ахаҭаҵәҟьа аныҟало, избан акәзар, ара ишәҳарҵаз зегьы ари астудент роуп, аха атеатраҿы шәаннеилак нахыс ауп аусура иашаҵәҟьа шәаналаго. Усҟан Қарҭ зҵара хыркәшан иааз аԥсуа актиорцәа ргәыԥ аԥсуа театр азы акрызҵазкуа, атеатр коллектив акыр ихазырҭәааз акы акәны иҟалеит. Адипломтә спектакль анаҩсан Ҭемраз раԥхьаӡа араҟа идгалан «Амра аԥҳа» аспектакль аҿы Ахра ироль, уи нахыс еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәеи ахаҿсахьақәеи. Уа зегьы ҳара иааз агәыԥ зегь ҳалахәын, ҳара ҳамацара ҳакәымкәа, иара Еҭеригьы аԥхьа акәны иқәлыргылон аспектакль, аколлектив зегьы алахәын. Биԥарас иҟаз зегьы иааиҵагылаз уа, Леуа Амра ахаҿсахьа дыхәмаруан, егьи Саҭанеи Гәашьа Минадора Зыхәԥҳа дыхәмаруан, Амра Аҭыԥҳа ҳәа ан Аргәын Канашок дыхәмаруан, егьиун. Аԥхьа уанаақәлаҵәҟьалак уаашәаратәы сааит, арҭ аус зцызуран иҟоу. Уи дара рыԥшрагьы иаҳәон, рхымҩаԥгашьагьы иаҳәон. Ҳазҿу азанааҭ ус ирмарианы азнеишьа шамамыз. Аха дара ибзианы иҟарҵоз, акы шәацәымшәан, ҳазегь ас ҳалагт ҳәаны, зегь ҳарбо, шьшьыҳәа ҳмыршәаӡакәаны аспектакльқәа ҳалагалан, егьины. Уи аамҭа, аиаша ҳҳәар еиӷьуп, даара, даара актиортә составала угозар, аԥсуа театр аҿы усҟан, иаҳҳәап, Нырбираа рашьҭахь, арҭ Амиранраа, Амиранраа ашьҭахь, нас абри Заур Акыҩба икурс, Славик Аблотиа, Анзор Мықәба, егьи урҭ хазы. Ну, 15 рыла Кавказтәи атеатрқәа рҿы абри театруп рҳәо, нас ара арепертуаргьы лара иҟалҵаз усҟан захьӡақәаз рацәоуп, Аҳәынҭқар Ҟьантаз, Шварц итәоума, Лео длырхәмаруан, Гидеон Карлос, Шиллер итәы, уигьы зынӡа уамакала зегь алахәын, уа исгәалашәоит, Филипп ихаҿсахьа, Москваҟа ҳанцоз агастроль, Филипп ихаҿсахьа Шәарах дыхәмаруа, Заур Акыҩба џьара арра дыҟан, иԥхьан дааганы, Карлос, Дон Карлос дыхәмаруан. Абасала аԥхьатәи ҳшьаҿақәа ҟаҳҵеит. Нас арҭ сҩызцәа арра иргеит, уара уаангылароуп, ари аспектакль макьана ихәмартәуп рҳәан, 3-4 шықәса аспектакль, агастрольқәа рахьгьы ҳгон, араагьы ҳахәмаруан, ақыҭақәагьы ҳрылан. Усҟан ацәашьаҳәарас ҳаҟамзи, ҳқыҭақәа зегьы еибган, ҳахьнеилак ибзианы ҳрыдыркылон. Иара атеатр аҩнуҵҟагьы еиҿкааны ирымамзи хазы, Чынчор хазы дцан дрылан, алитературатә композициақәа дрызааԥхьо, Сергеи Саканиа хазы, нас дара ричареи рамеи иадыртызгьы егьи. Абас аспектакль дуқәагь неиуа, егьысгьы ажәлари аҟазареи, нас, аиаша ҳҳәар еиӷьуп, атеатр ахьгьы дара аиҳабыра иахагылазгьы егьизгьы абри Борис Викторович данааи, Адлеиба, уамак ала ахылаԥшра ҟаиҵо далагеит, апремиерақәа рҿы дара аиҳабыра зегьы еицырхәхәа иааиуа, нас џьара гастроль шәцозар, шәымаҭәақәагьы ҳанас иаҳауаз алафахәқәа ԥхьа 85, 90 мааҭ ракәын, егьин, ҳгардероб аҿы ихшьын ҳамаҭәақәа гастроль ҳазлацоз. Еилаҳәаны абас ахылаԥшра ыҟан. Сыжәҩа аӡә дасит сыцәамҭаз, сгәылак иакәхап гәаакӡан, дарбан ҭаха сызымҭаз, сыбжьы нҭысҵеит сгәааӡан, ашә ааимысԥаан аҟыԥҳәа, уа сааҭгылеит аҽыҩҳәа, аԥҳәашәҭ еиԥш лаша-лашо, дгылан ассир иалашо, сыгачамкшьа џьабымшьан, ас сақәгәыӷуаз џьыбымшьан, уа саԥсам быҩналара, исылшом бнаалара, амала акгьы схараӡам, ҵәымаӷҵас сгәы балаӡан, сгәы бышҭыхац бҭыхаӡон, сыԥхыӡ ԥшалац балаӡан, исаҭәамзгьы сбырҟаҵон. Шәахәаҵас бансыхәаԥшит, уаҟа схы насыкәашит, ҩ-ӡиак реиԥш быблақәа риаҵәара сахәаҽит, Аԥсеивгаха сымҭакәа, баасацәажәеит аҭмақәа, уа еицрабҵеит аԥырҳәа, гәиц хәыҷык имыцәацкәа, сгәаҵа иҭаршәыз аарлаҳәа. Ҭемраз насыԥ дуны иԥхьаӡоит зҟазара акыр иҳаракыз актиорцәа сценак аҿы рыцхәмарра, хымԥада усҟан актиор қәыԥш изы акрызҵазкуа ԥышәаны иҟалеит. Ари аҩыза аҭагылазаашьа актиорцәа ҿарацәа рзы акыр имҩақәҵаган. Усҟан хырхарҭа рацәала аус зуаз аԥсуа театр лассы-лассы ақәыргыламҭақәа рыманы ақыҭақәа ирҭаауан. Атеатри ахәаԥшҩи рыман аимадара бзиа. Азиз данахагылазтәи аамҭагьы, Нели лаамҭагьы, Дмитри Кәарҭаа иоума, Миша Мархәлиа иоума, нас арежиссиорцәа рацәан, Хәыта дааит, Хәыта ҩба спектакль ҟаиҵеит, егьи нас хырхарҭақәа рацәан, еиҳарак хырхарҭас иҟаз абри афырхаҵаратә романтикатә театр, уи нас иара ҳара ԥсабаралагьы ҳзааигәаз егьиз. 80-тәи ашықәсқәа раан аԥсуа театр аҿы даҽа дунеик, даҽа хырхарҭак, даҽа напкымҭак адигалеит атеатр усҟан Москва зҵара хыркәшаны иааз Валери Ақаҩба. Ақаҩба иааирала даҽа хырхарҭак атеатр, уи ихатә гьама, ихәыцуа режиссиор, усҟантәи аамҭазы иара ирцәҳа абри Ефрос испектакльқәа ныҟарҵоз акәын, егьи Любимов испектакльқәагьы, Георгий Александрович Товстоногов, БДТ, иара ирцәҳа даныҟаз акәын, абарҭ реиԥш иҟақәоу аилаҩӡарақәа зегьы иауны, нас стажировка ҳасабла Париж дцаны егьины, нас атеатр аҵыхәтәантәи абри 90-тәи ашықәсқәа индыркны, абри ҳаибашьра ҳалагаанӡа, ну, иара ихатә репертуар ҟаҵаны, убраҟа аспектакльқәа даара аԥхьа ҳцәыуадаҩын ҳаргьы, нас ани ахырхарҭак ушаҿу даҽа хырхарҭак ахь уанирго, ихатә школа иман дааит, аиаша ҳҳәар еиӷьуп. Уи ашколагьы иаразнак унадцалан ицәгьами, нас акы ушаҿу, хәыҷык ухала ухәы ԥуҽроуп. Ҳаргьы ҳицныҟәеит, уахгьы-ҽынгьы, адекорациақәа ргылатәума, ани усуп, ари усуп ҳакәымкәа, ҳгәыԥны ҳҟалеит, уаха аашаанӡа атеатр ҳдәылымҵуа, арепетициа 11 рзы уалагоит, 2 рзы инҵәоит, егьи 5 рзы, хәымҽхан уалагоит, 10 рзы инҵәоит ҳакәымкәа. Анаҩсан ахәаԥшҩы идгалан Иули Цезар, Аԥсҭазаара ԥхыӡуп, Кьоџьаа рҭыӡшәа. Нас Аԥсҳа Леон ҳәа, абри Анаҟәаԥиатәи аҭоурых ықәиргылт, уи нас Қарҭынтә ианаалак, уамашәа ирбон, ари Бықәу иҩыза аҭоурых ахшәым, уигьы дара Арчилраагьы арахь ҽԥхьакра имааин, Анаҟәаԥиагьы абри иазкны спектакль ҟаҵан, егьин, аха даара, ну, гьамалагьы, стильлагьы, хәыцралагьы, уи иара зегь раԥхьа иқәиргылаз зыхшыҩ зрыцҳароуп абри Грибоедов испектакль. Убри даара ахԥша цеит. Уи ажурнал Театр аҿы арецензиа анырҵо иааны акритикцәа ахәаԥшуагьы, нас абри аԥхьатәи ишьаҿа акәын, аспектакльқәа акы, ҩба, ахԥа, ԥшьба, ҳхы ҳзышьҭымхуа, уахгьы-ҽынгьы ус ҳуан. Абас еиԥш аԥсҭазаара бзиаҵәҟьа ҳзыҟаланы абас аус еицаҳуан. 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы аҵарауаа ишазгәарҭахьоу ала, Аԥсны акультура аизҳареи анаукеи ашьҭыҵреи раамҭа ҳәа иашьҭоуп. Ҳахьнеиуа шьҭа, абни ҳамҵақьақьуа акәымкәа, атеатргьы ҳамоуп, акапеллагьы, ари ҳансамбль, Уасил Цыргәыш иоума, Едик Бебиа ҟазшьараҭын, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, даара ажәлар рахь ицәырҳгашаз, ажәлар рахь иаҳҳәашаз ҟалеит. Культура аганахьала, доуҳатә культура аганахьала. Иара Ваниа Шамба дааины ҳатеатр аҿы аетнографиатә хор. Убас рҳәоит, амилаҭ усҟан ҽаԥарак ианыԥаз аамҭа. Усҟан ами дара иахьҳақәгәыӷуазгьы, ҳара иаҳагьы иҳахәозар ҟалап, аиаша ҳҳәар, иаҳа гәынхәҵысҭала ажәлар иныҟәыргоз зегьы, атеатргьы, акапеллагьы, ахороума, анаукоума, зегьы еицаҳҳәо аҟынӡа абри аҩыза аҭагылазаашьа Ахаан ҳаҟан, аиаша ҳҳәар, аренессанс ҳәа акры рҳәозар аԥсуа аҟазараҿы, аԥсуа культураҿы, абри аамҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Ӡамкьаҵ анԥшыз еиԥш, мраҭашәара ҩыҿатәоуп. Амра ацԥхьқәа карахан ихзымнаӡо, ашәшьы зхылахьоу абахә еицарса аԥынҵаҿ, абааш, аамҭа иԥыххааса иқәнаҵаз баҟаҵас ауаҩԥсы дықәгылоуп. Шәизԥшуара еимгеимцарак иадамхаргьы, шәызҿу зегь шәаарҟәаҵны. Ишәымбои, абааԥҽыха дзықәгылоу шаҟа данаало? Дзаҵәӡа, дҳаракӡа, деилххаа, ҳаизап абааԥс, ҳабзиабара ихьаҳагӡап. Иара изуа имардуаныз, ажәҩан иаҵакнаҳау аеҵәақәа рҟынӡа напыла днаӡааит. Ныхак даҳзаҩызоуп, анаџьалбеит, далымҟьанда, даанымханда мрада. Ус ҳшыҟаз зегьы ҳазлареиӷьхаз убри ауп, аҵеигьы даҳзааит. Владислав абри ажәлар азыҟаҵан дырҭахын, амчи алшареи адырреи рызегьы злаз ауаҩы убас дҳазгашәеит. Уи насыԥыз аамҭоуп, сара шәсызҵаауазар, иара аибашьра ҳахьынӡаҿызгьы иҳаиҳәт ҳашмилаҭыз. Уи аԥхьатәи иқәгыларақәагьы, нас уи зегьы ирҳәахьеит, сара иҿыцугьы сҳәаӡом, аха ҳара ҳаԥсуа жәлар ракәым, Кавказ иқәынхоз зегьы рзы оума аҵанакуан асъезд аҿы иқәгылара. Убырҭқәа рҿы, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, абасҟак ишҳақәгәыӷуазгьы, абасҟак ҳхәыцыцлон ҳашрымазгьы, ҳманшәалахт, ну, иазыҟаҵан ажәлар. Иаргьы иҳәеит нас, иара Ҭырқәтәыла ицароума, икәашароума, афоума, ҳахыԥхьаӡароуп, иҳәон есымша. Ҳахыԥхьаӡароуп, ҳахыԥхьаӡароуп, агьырахь гәынхәҵысҭала иааргоз биԥарала, ари иҳамдыруа ибзианы уи иазықәԥақәоз зегьы, ани ашәҟәқәа ирыҩыз адагьы дара Ҭамара Шьаҟрыл лаҳәшьа ирышьҭазоума, уи ашьҭахь иҟоу, уи аԥхьа Баграт Ӡиӡариагьы, Шьаҟрыл уи ирыҩызоума? Аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, усҟан абни Аслан Оҭырба, ну, аӡә иаҵкьыс абни ихыршьааз 37-тәи ашықәсазы ихыршьааз амилаҭ ҿыц ҽаԥарак иԥаны, хырхарҭас иҟоу зегьы рҿы ҳаԥхамшьо, ҳҿахәы ҳҳәо, абри аҩыза аҭагылазаашьа шҳамаз ауп Владислав Григори-иԥа абас дҳаԥхьагылан дшыҟалаз. Аибашьра амшқәа раан аԥсуа театр актиорцәа рҽеидкыланы ахьчара анаҭахыз иахьырышьҭуаз ицон, мамзаргьы ацхыраарак аныҟаҵатәызгьы имтәаӡакәан уаҟагьы рус нарыгӡон. Абџьар зны анахь ҳаҩит, уа иҟам анырҳәа, нас Гәдоуҭа ҳцеит, уа ачасть аҿгьы нас аҭагылазаашьақәак ыҟам зегьы-мзегьы, бџьарак, абас ҳаҿын. Аԥхьаҵәҟьа абџьар змоуз зегьы ҳазҿыз аԥхьатәи амшқәа рҿы абри акатерла акәын ишааргоз, абри агуманитарка ҳаизышьҭаз. Убырҭ ақәхогьы ҳшаҿыз, ашьшьыҳәа бџьарк-бџьарк аахәо, ӡәаӡәала апозициақәа рахь ҳныҟәо, ҳҽеиҭаҳԥсахло, ҳгьежьны ҳааны, ҳазҿугьы ҳаҿны, абас атеатр, абас ҳаҿын ҳара. Ибӷаԥҵәагахеит актиорцәа рзы рабџьар шьҭаҵаны аиааира мышқәак шагыз агастроль ахь амҩа рықәлара. Аха усҟан ҳмилаҭ рзы акрызҵазкуа хҭысны ишыҟоу реилзыркааз амилаҭ раԥхьагылаҩ иажәа иацрымкит. Шәызҿу зегьы еилыскаауеит, шәгәы шшәыхьуа еилыскаауеит, сыҷкәынцәа, аха ҳара ҳаибашьуеит, аха ҳшыҟоугьы дырдыртәуп. Шәца. ҳцаны ҳҽахәышәтәра, театр бзиа усгьы иҳамоуп, спектакльқәа шьақәшәыргыла иаҳан, убысҟан абри Фазиль испектакль Махази, Кьоџьаа рҭыӡшәеи аҩ-спектакльк еилаҵаны, Қацәба Виталик сахьаҭыхҩыс дыҟан, нас ҳашьцәа рҿы убрахь дцаны акостиумқәа, егьи аҽеилаҳәақәагьы зегьы захратәы, нас. Уи нахыс еиҳа ицәгьаз аусқәа раԥхьаӡа ишьҭан, еидкылатәын атруппа, еиқәыршәатәын аспектакль адекорациа, иара убас Аҟәа иаанханы иҟаз афонограмма аагатәын. Абра Кәыкәуриа ҳәа дҳаман ҳара, иара амузыка мҩаԥызгоз, иԥшәма грек ҭыԥҳан, егьи, нас иҳәеит, шәзааиуазар, са ишәысҭоит ҳәа. Аибашьра шцоз, ушьҭа, аибашьра шцоз аума? Аилга ҳалгоит абыржәы, аибашьра закәи, сентиабр ҳҭалт, абра дааит. Ақәиба, нас абни аперемирие шәакаамзи, дааны абри ақырҭуа театр аҿы абыржәы убра абни афонограмма изыҟаиҵт, уи даара ишәарҭан, аха ирышьклаԥшуан егьиуан, аха иаргьы ихы дамеигӡеит, аиаша басҳәоит, уи ашьҭахьгьы нас иара ҳа ҳҿы дааныжьны дақырҭуан, аха ари ҟаиҵеит, нас иусура бзиа ибаҵәҟьон иара, атеатр аҿы даара акыр аамҭа аус иуан азы, абри аҩыза ахҭыс ҟалан, иман длеит. Нас ҳҭыганы ус дҳацәажәеит Владислав Григорьевич Арӡынба. Шәцароуп, абри ауп, иҳәеит. Имариамыз ахҭысқәа рыхганы аԥсуа театр Москваҟа амҩа иқәлеит, иқәырхуа амилаҭ ԥсра зқәым шакәу дырбаразы. Бызхәыц, абни Очамчыраҟа иныршьҭуаз абни аӷба, как раз Ахба Лаврикуа морфлот аҿы ус иуан, абни воинский, Сан Саныч иҿы, ҳмашьына дәықәлараны иҟоуп, Лаврик дыҟаӡам. Лаврик ауха дцан, шьымҭан дгьежьны даан, ҳикарус дахьӡын дақәтәаны ҳдәықәлт Москваҟа. Амҩа ҳақәуп, бара бызхәыц, иаҳаҳауеит иҭахаз. Ана иҟалаз, ара иҟалаз. Ҳцеит, нас, Москва ҳахьнеиз, нас уа ибзианы. Ну, акритикцәа иҟаз, егьи зегьы еизаны, иа Фазиль дақәшәт. Даара ибзианы уа имҩаԥыст. Ашьҭахь абри ақалақь анҭадырцәоз, амш иақәшәеит Ленинградтәи ҳақәгылара. Ну, усҟантәи ҳахәмарра даҽа хәмаррак еиԥшӡамызт. Арахь инҳажьыз ббон. Арахь абри Ларик Гаиб, Мирод Гәажәба дҭахеит, иаҳаақәа. Аха ҳара бџьарс иҳамаз ушьҭа идырбатәын. Нахьхьи ҳаҷкәынцәа иааиуан, аха ҳаргьы ҟазарала, аибашьра шцогьы изқәлаз абри амилаҭ роуп ҳәа. Иара, аиаша ҳҳәар, иаҳа еиӷьми иара Махаз иаҳәо, рацәами, ашьеижәратәы аҟынӡа днеины, Махаз дназгаз, абри абас иҳақәпапан, иҳақәпапан, ҳҳәынҭқарра ҵыршәаауа, ҳҭоурых ҵыршәаауа изҿыз зегьы иазкыз ауми. Ну, Фазиль дылбаан, уамашәа, нас, иҳәеит, ари аҩыза алҵуеит ҳәа сыҟаӡамызт сара ахаан, иара Махаз абас еиԥш иқәшәыргылартә ҳарахь, уа декорациа усгьы акгьы ыҟаӡамызт, ибдыруада, ашьаршьафқәа, егьи зегьы, абни Ваниа етнографиатә хор, абарҭ ҳажәлар рашәақәа, егьи абарҭ рызегьы уа иану ҽакалагьы ҳҳәо ҳалагт. Даҽакалагьы ҳахәмаруа ҳалагт. Абри апремиера еиҵкьыс еиӷьума уҳәо аҟынӡа, избан акәзар, зныкгьы, ҩынтәгьы, хынтәгьы, ԥшьынтәгьы ҳаҟоуп ҳара. Шьоукы ҳақәырхуеит ҳәа иааит акәымзар, ҳара ҳшыжәлару, ҳа ҳашмилаҭу, ҳаҟазарагь шҳамоу, анаукагь шҳамоу, аҳәынҭқаррагь шҳамаз ҳәа, ҳара ҳбызшәала, ҳтеатр бызшәала иаҳҳәаратәы ҭагылазаашьа ҳауит, уамакала ибзианы имҩаԥыст, уамашәа иубаша, убасҟан абри Товстоногов ихаҭыԥан Ҭемо Чхеиӡе дқырҭуан. Питертәи, ну, Ленинградтәи атеатр еиҳабыс иамаз, абни БДТ еиҳабыс иамаз. Уажә бара бызхәыц иара иҭагылазаашьагьы, ақалақь еиқәиҭхт. Сосланбеков дақәшәт. Уи дыхәнаны убас иҳәеит: аԥсуа хаҵәқәа шәаҳҭнықалақь ҭадырцәит, шәаргьы ара ишәырбеит, араагь шәара аиааира шәгеит, уаагьы аиааира ҳәа нас ҳгәы шьҭнахт, егьит. Абри ихы шԥамҩаԥиго ҳәа ҳихәаԥшуан ҳара, нас ус, атеатр деиҳабуп, дақырҭуп, Ҭема Учхиӡе ҳәа, нас абри акиноқәа рҿгьы ишьҭихуан, егьи, нас режиссиор хәыдаӡамызт, егьимызт. Нас ари аинҟьарақәа рҿгьы акәымкәа, ашьҭахь ақәхра ҳаналага, ҳдекорациақәа иақәҳамхози, ҳаламга аспектакль, егьи дааин дааҳадгылан, нас ари режиссиор иаҳаракыра абас иҟоуп, дышәмырӡын, уи нас ҟазарала еилибакаарак ҟалозар, егьи ҳәа, нас иҽақәыршәаны дааины иҳадиныҳәалт, ихы даиааины иҳадиныҳәалт, спектакль бзиақәа шыҟаҳҵаз, егьыс ҳәа. Ну, уамашәа иааубаратәы иҟан, аха иара аҭагылазаашьа ҟанаҵазар ҟалап, ҳаргьы уи изы ҳҳәо ҳаҟаӡам. Аҟазара иара, аԥыжәара агеит, аҟазара иашаҳҳәара, убри аҭагылазаашьаҿы уи аԥыжәара агеит, убас сгәы иаанагоит. Иарбан аамҭазаргьы аԥсуа театр еснагь змилаҭ рҿахәы зҳәоз, имариамыз аамҭақәа раан лассы-лассы еиуеиԥшым афестивальқәеи гастрольқәеи рахь иҭыҵуан. Зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳәаанырцә ицахьан. Уи шҳаԥылоз, ани Нальчикҵәҟьа ҳаннеи, ари Налоев ҳәа ашәҟәыҩҩы дуӡӡа иҟоу, асценаҿ дыҩхнан аспектакль ҳаналга, дшьамхышкылт. Абри иара ихеиҵалон, абни цилиндр дук, абни ааихихын. Шәара ишәымоу дзусҭоу шәыздырӡом ҳәа Владислав изы. Шәара ҳазегь ҳшәырҿыхеит, ҳара Кавказаа зегьы ҳахьӡала, абри шәиааира ҳазегьы ҳиааироуп ҳәа. Ну, абас иахьналгозгьы усоуп, нас, адыгцәа рызегь ара еибашьуазароуми. Нас ҳара ҳактиорцәагь дара мызкы ара иҟан Ҟабарда аибашьра аԥхьа, ҳара мызкы уа ҳныҟәахьан, ақыҭақәа зегьы ҳрылҵхьан. Ну, иаанагаз рацәахеит, уи ансамбльқәа рџьабаа аума, ҳара атеатраа ҳаума, уи аус ауит, аиаша ҳҳәар еиӷьуп. Дара нас интеллигенциагьы мцози, абри ашьхаруаа абрахь раара аус адызулоз рацәамзи, аиаша ҳҳәар еиӷьуп, убырҭ зегьы еиқәшәеит. Урҭ рныҟәарақәа рыла адунеи иреилдыркаауан аԥсуа милаҭ шыҟоу, ишамоу ахатә культура. Абыржәы Москва, Питер шәызцаз еиԥш, шәышрылашәырхәа афестивальқәа иаҳан, Владислав Григорьевич уи аганахьала, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, Швеицариа зныктәи ҳныҟәара ҟалеит даҽа гастрольк. Аибашьра ашьҭахь уи аԥхьа ҳцахьан ҳара Швеицариа аибашьра алагаанӡа. Даргьы иҳаԥхьеит дара. Уамашәа иубаша дара ртеатр аибашьра анцоз абра Ленинград иҟан, ахәшәқәа аарышьҭ, нас уа ҳнеины ҳамхәмархьа зегьы изы абас ҳаилахәын, аибашьра ашьҭахь даҽазнык ааԥхьара ҟарҵан, ҳцара аҭагылазаашьа ҟарҵеит, нас усҟан абри Оля Дубинская ҳәа абыржәы абра звыставка ыҟаз, лыԥшәмеи лареи уа акыр иацхрааит, уамашәа иубаратәы, абри асовет паспортқәа рыла ртәы аҭагылазаашьа ҟалеит уа. Нас Болгариатәи афестиваль Пловдив. Усҟан ҳазхаҵаӡамызт, непризнанная республика, признанный театр рҳәогьы, ну, хара дыԥшны абас ҳамҩақәиҵеит, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп убри ахылаԥшра аганахьала. Шәара шәхымҩаԥгашьа ааџьоушьартә иҟоуп. Ари аԥҳәыс иҟалҵаз ҭахьхәит, аҵәуара даҿуп, аҭамзаара шьҭалҵеит, шәԥарақәа шәызлырхынҳәит. Иара саргьы шәҿаԥхьа аҭамзаара шьҭасҵоит. Ҭемраз иԥсҭазаара аиҳарак аԥсуа театр асценаҿы имҩаԥысуеит. Иара ишиҳәо ала, ухатә ԥсҭазаара иауҭароуп аԥхьанатә иазгәоуҭаз ахырхарҭа. Насгьы уи акыр аус адулатәуп, усҟаноуп алҵшәагьы аныҟало. Сабаҭқәа зегь лырҟаҵоит, арахь лыԥсы ҟаиҵоит, нас ианааиҭаху дыԥсахоит. Аха шәа шәиашоуп. Аха аԥсҭазаара зны-зынла убри аҩыза аџьабаа цәгьа уҭагылоит. Ма аҽырԥсыхәа уҵароуп, ма уԥсыхәа ҭароуп. Актиор Ииҳәаша зегьы иҳәаратәы уи аҭагылазаашьа дарбан актиорзаалак аӡәгьы иоуӡом. Избан акәзар, 20-тәи ашәышықәса арежиссиор итеатроуп. 20-тәи ашәышықәса зегьы. Арежиссиор иара ихала ибоит аспектакль еизганы. Убра асахьатә ахьитәоума, амузыкатәума, егьи зегьы, аха иара ииҭаху еилкааны арежиссиор, уара иуиҭаз ахаҿсахьала уара ухьааи, уара иудырреи узынашьҭыр, убасҟан уактиоруп. Избан акәзар, иара зегьы ибароуп. Аха уара иуиҭаз аҿы уара ухаҭа ухаџьабаа адбаланы, абни уацәхьамҵкәа, арахь уалҵыргьы ҟалаӡом ансамбль, ҳарымҳәои, убри ишыҟоу ала уара излаулшо ала, иуҳәарц иуҭаху зегьы алырԥшроуп. Уи иара жәҩангәы ашәԥхьароуп нас. Зегьы дыхәмарыр иҭахуп актиор. Иахьабалак ихы ԥишәар иҭахуп. Уи иаҳҳәап, абри ажанр ауп рҳәахуеит. Жанр ыҟаӡам актиор изы. Ауаҩы иԥсабараҿ зегьы ыҟоуп, уара иузаартузар. Уара ухаҭа ухәымашәа убо аҟынӡа унеилароуп хаҿсахьацыԥхьаӡа. Убысҟаноуп, уи аԥсабарагьы унаҭароуп, ус ани, мчыла актиорра ҟамлаӡацт, аха аԥсабара иунаҭаз аџьабаа анацумҵалакгьы, иаҳҳәап, ма иара ашкол аҟами абарҭ, есыҽны ухы ус адулароуп, ма акәымзар ухҳәоит. Ахәыҷы аныҟәара даламгои, аԥхьатәи иныҟәара ҳәа ҳамҳәои, абас ауп хаҿсахьацыԥхьаӡа иааухмырххьоу зегьы ухоуршҭроуп. Уштампқәа зегь наҟ инкажьны, ҿыц аныҟәара уалагар, убасҟан урҭ, уара, ари дабантәаанага, ани уаанӡа ихәмаруаз акәын иаҳдыруаз, ара даҽакалагьы акы илазаап ҳәа, абас есымша уаҩы имбо акы уԥшаауазароуп, убасҟаноуп актиор анахьгьы аныҳәа анриҭо ахәаԥшцәагьы, иара ихгьы аныҳәа аниҭо. Ҳаҩны ҳаныҟаз, дад Шәарах ауаҩы даныхәыҷу иан лкыкахь дшьадкылан ииҵаз абызшәа, амала ирҳәоит акәымзар, уан узхылҵыз духашҭра ҳәа, уи хашҭшьа аманы иҟан. Абызшәақәа рдырра издыруада, абеиарақәа иреиҳазаргь ҟалап уаҩ изы. Ҳарҭ аублаақәа ҳаԥсадгьыл иааннакылоз аҭыԥ иабзоураны иаҳзымариан абызшәақәа рҵара. Ҵоуп, ҩнаҭала, ҭаацәала акәымзар, џьара ҵарак ахьаҳҵашаз ҳәа акгьы еиҿкааны иҟамызт. Мраҭашәарахь аедыгьқәа ҳгәылацәан, мрагыларахь аԥсуаа. Аублаақәа наҩымсра дара идыруазар акәын. Егьырдыруан наҟ-ааҟ ргәылацәа рбызшәақәа. Сара ибзиаҵәҟьаны издыруан аԥсшәа, усҵәҟьа иаԥымкрада исзымҳәозаргьы, сцәажәон аедыгьы бызшәала. Актиор идугало ароль индивидуалтә аԥсҭазаара анаиҭо, уи ахаҿсахьа иара итәитәуеит, убасҟан ахәаԥшҩгьы игәра игоит, актиор идикыло ахаҿсахьа аарԥшрагьы дақәшәоит.